W sercu chińskiej prowincji Syczuan leży miejsce, które nie pasuje do żadnej znanej historii. Sanxingdui, zaginione królestwo Shu. Gdy archeolodzy odkryli jego skarby, świat zobaczył twarze bogów o ogromnych oczach i złotych maskach. Nikt nie wie, kim byli ludzie Shu. Królestwo zniknęło nagle, prawdopodobnie po trzęsieniu ziemi, które odcięło miasto od życia. Ich maski milczą od 3000 lat, ale patrzą na nas, jakby czekały, aż znów zrozumiemy ich język. Aż 3 uncje czystego srebra z monumentalną maską pokrytą złotem. Wklęsły awers wydobywa przestrzenny efekt. Głębokie detale tworzą wzór inspirowany sztuką starożytnego Shu. Nie może jej zabraknąć w Twojej kolekcji.